Hello friends, ngasidi yamna hauba chagempomba khuthong ama utjarake masaksisu sathina phajabani phajabai matik hauba su sathina haugi ado mayam kamaina thongge habadu yengase kukar macha ama thangalage 60 ml mukki acha thause haire de thause mulle jira se spoon ama ngausalle tejpata aninga telau macha ama soiraga ngausalle singa janamga su spoon ama gi chang ngausalle do maroi mapang se manam nushina ko khitang ngobane maroi mapang asanga man mayam ama hap toinina duga maru marang asuba se spoon ama hape cooker macha sida tawbasina thu su thure paipam ji su nungaire otpada desi nganglap tawba machu lakpa phawba manam nushina thawngobagi manam nushibado dugi chang thangawre duga chengche chagemse khoigi tengot macha tangkhai muki chang hapchale chimo hai phethang hauge aduga hangam asoi base baula magi chang hape duga yende mana su baula magi chang hape yende mana siam hau bani chagem bombada chi hai phethang ha ngorage aduga yongchak thakpa su yamna hawi chagem bombada yongcha ama kheto aga kabok kabok soidalaga hapchale morok asangba ani ma soira hape hairi bom machelam hape awa phatigom sa maroi khitang ama hape aduga ngamu leiro ayai base khitang tarempang gumbai hape renka maloiraga ma se chuppada khu hawama duna nga se khoi gi maru yaudaba toiroidaba happy yo sagem bombada aduga hawai trak se mu bise khitang ama hape morok yumda sujaba sabaje spoon am hape re chili tangkhai amaga machu se spoon ama tangkhai mukji chang hape duna chagem bomba je morok khara sarap tawraga haubani ngawba loisala huje ayamba mulle duna telau mana asangba se khuba mama soiraga hapchale maroi mapang che phajana thai gai haubani chagem bomba se aduga hawai jar gi sumakha yam poliko jo isinga chaba se aina 400 ml muki chang hape duga hawai jar se haptalage hawai jar se khoigi hawai jar hautraga di chagem bomba je hauti ba duna hawai jar ahauba se chi darkar lei chagem bomba da duna ai chagem bomba je manangwa je khunung chi ma hawai jar se tengko dama hape thum chu spoon ama tangkhai hape khungkum jalaga ahum laktang ka amage duga phajana mullamadam kamba loire hangdoge loisale huje aduna maroi mapang che manam nungsina ba awa phati gonga telo mana khachitang hapchale duga pakhonche phajana yamna happy ge yam haubani chagem bomba che loisale huje loire mayam do mayam ai video se yengbada nungaiba amadi kanaba phobiragati ai video bu support tawbiboina subscribe tawbiramo like and share comment bibiramo mathangda nungai bakana ba video puduna lakjage asigidi kainarase matungda mu unase bye bye.